being harassed in my own home. मुझे मेरे ही घर में परेशान किया जा रहा है. Ashiq banaya apne ni berinya to jotono sini banyak ni khaklayo. Bini social media o fai nukjak fai bo kwbang ma kok no fai sapai ka kaptatui. Tanushree datta teisa haino hai social media o fai nukjak fai bini live ni kok rok no khulasa khlaika hingke tam kok ungkhana je amsike bo kiri jagai kaptatui ke amhaike sanani nangkha je boni jini nogo no amsike harassment khlaijagai tongo hinoi oboni uklok ni karon tam ongna hingke faidi bisi yang ayang kok sayakarei जों खोनालायनाय साल 2018 o mitu movement no poila jengnai tanushree datta teisa haino hai kirma sincha live jengjal tei bo suffer khlai tongo hinoi tongphaika bini social media account no phai nukjak phaioi bo bini social account no phai sapaika tei caption dikhaje bo bosor romoi omahaike harassment bini nogo no harassment khlaijagoi tongkha hinoi topuk hingangke amsuk bosor naisingmang sak soi manya ongoi bo sak saijung no police rok no help sanka eba kheba chubachu sanka jebono subanani bagoi hingke bo bini Instagram mo tamhini sikhanai di I am sick and tired of this harassment. It's been going on since 2018. Me too आज पिताब होकर मैंने पुलिस को कॉल किया. Please someone help me. हिंके नरक अमसक खना मानिते नोक मानिया गुलो न साइमान खना जेबो बिनी लाइव बमसक जराते harassment खलाइजागै तंखना हिनै. Award sudu complain dimani simia obo ongkha khoroksa bwrwi eba khiba mohila bosor moi omhaike harassment torture howui tongmani ulo sak soya ongoi bo omhai kok saka tei police rok no bo chubachu sanka amsuk bosor jora harassment khlaijakmani yagolo bo teisa haino hai bini social account no phai sapaikha je 2020 ni simi bini nok ni satsakao kirima sincha awas tei khitarmani awas rok bo onggu hinoi tei o khorang kirima sincha angkha doga bwskango phaiui doga dagarmani tei crowd khorang kwbangma borokni khorang omohaike bwtharna phaima kahaike khorang dol khlaiui phaio amo bo horni prai hor kuthuk 2ta 1ta 2ta 12ta amotui kahaio je borok jotono thui paibayo ajorao kheno bini nogo omohaike bo harassment khlaijagui tongo hingke tam khorang nok gijak khnawi nandi kirima sincha पोस्ट कर दो. Tanushree datta sawi khnarika je bo kwbangma bar no building management rok no complain khlaika haifano kono hal maniani bagui bo tabuk hingke sak wansuka je bo sak bachawi phankra khlaiui police rok no complain khlaisnani hinoi tei kiriui tonglia hinoi social account no phai nukjagui bo kwbangma kok saka bo hai hinoi wansugui no bwkhakra khlaiui tei bo saka bo hopong sapong omohai kirima sincha khorangni katinani bagui daily no headphone sorawi hor ongkha hingke no tei hindu dharmoni gan rok rwchabui bo haike hor katio hinui saka o kirimani bagui khorang khnaka hingke to tei bo bwkhao kirimani habo abagui bo omohaike hal rok naitukha horo bahaike katongnani hinui headphone rok khnawi tongkha bo omo sudu physical torture simia mental pressure tei mental harassment rok bo khlaijagui tongo omo hai khlaiui tei tanushree datta omo bo khulasa khlaika je bo chronic fatigue syndrome bo manjajak hinoi o syndrome hingangke bosor kwbang romoi stress tei wana chinta ni bagui ongo hinui saka tei omo simia bo obo post khlaibai mani yagolo bo harassment rok khlaijak kahini saka tei omo hingangke suruachiko tei bo kwbangma cases tei bumung rok bo nukjagui phainai bwskangni salo abo hai rok hinui saka
Hingke norok tamong khana bo bini ukulogo mono sabo bwtharnani eba kebo sabo harassment torture khlai tongkhana bising obo saimanani muchungkha hingke norok channel no subscribe khlai tongdi tei pass ni bell icon all no sinana bo tapok di tamoni hingke norok thani jotoni selai saka notification sogoinani bagui.